Upper Rangsali Polling Station along 120 Apata Kironpon. Patumi 28 January 2025 Arni 26 number Durbaguri MEC constituency under Upper Rangsali Polling Station along 120 Apata Kironpon. BJP nang cari pontepen penangan develop akam krempon intilo lapen longlea hem atum an pataka vi atum apana ke joy pen longlea pataron pon labji pusi CM Dr. Tuliram hang may meeting along ninjeve rapor lapen ase leke chaklote ase tar khirwek ji pusi CM Dr. Tuliram hang kaning je pon apon akam stame chipleng pon lason thak thak si Upper Rangsali Polling Station along ta 120 apata ke joy pen pataron pon lo labangso apata kiron pon along chitong dun laki Upper Rangsali Polling Station President Longkiram Hanse, Upper Rangsali Areas SGB, Joy Singh Hanse, BJP along Klembang Pubang Pipen Chenglok, Penangana Tung Chitong Dunenti. Lasi Local MEC and Parta Education EM Richard Tong Bia Panta Churopar Piglo. Atimanili tum kidu kelak arat atum pata chubonai tek thedetlo sitame, nonabang kya ki Joy pen pata longlo apot ning arong pik anlo. Dapen kai ki sitame nilitum Upper Rangsali Polling Station arat atum ke EM Richard Tok bialong si Chirap Chito Dun Verji Putaning Jeponin. Tang te rat atum kan ninje liang ton per arjusena. Lason kapre scheme kapre facility talitum long pon bila kapen kilong pon nangji wa pan ilitum bang putin tame nin ke la facilitum churuping nangji athege ilitum mithang jongsi labang so pota ipak eklem dam pulon te ilitum kurikrip po kuring toy anam pinangji sita nona bang ke ilitum akki joy pen anam ipin pen ilitum pan labang so pota akki joy itu man ikiron la pen ikipadil pon ilitum pan mithang amen kapil abdun ateng pen akipalit te kapot nangi ikipadil pon te kapot ilitum choro partik ati non ke bang gilang itame alang ilitum apan ilitum misen pen alang itum ikijapon ikithan pon ikimum pon ateng pen itum ta ahok hak pen toy dun pamidona lem dun pamidona pen chirap kitu dun na ilitum kilonggi ason anstame labangso ateng ilitum chuhang dun na kinki che than dun na ta pen ilitum along sokari jambrad do ta pen kithe giding ladak local le dar tum ta dolo ta pen nili ta thek thede ta men nili phan pini labangso me long kiteng la pen kijut an la bangso me ke nang ke pachari pon long apon ta me ni ta ahir jume la peru pe party atheni li non hetsi nili la bangso apia nang kang along nili non cheklojon li John Tom Sidlan nili president na pu akimi ke dengko la bangso long ta me nili non het jong also nili arta velang ta me nang itum rat akang lai pe na jok nili pini la bangso arpu ke deng pon long ke klem pon long ta dang itum ahir jume la pen CM sar EM sar ahir jume ta si anso che nili ke thek the kilele la pen kichini nia son kila yune komania phan ke than ki mum ke chok che apin khat ke chok che la pen ki klem do nun ya kam do sori se ta me nang itum nili phan dia tha athe nili non het ata le pin na sola ta me nang itum rat akang vai pe na jok nili idet thek the ta me nili bang swar pu nili deng pon lo tadi kita tek son ana bangke nilita nang itu mapan siakha jang brado lapen lokale dar tumdo aslada ilitum serap situ nangji un ana son ana bangke nilita bol ipon po lapen ilitum bol ipon rap lo na lempon rap lo na asi anu se ason ilitum madim ilong do nangji tuar pencing dok me lang pencing dok lapen kopi mai ilitum iskim ihang ponangji kita may itong sirap lo na, itulo na. Non ilitum aparong sali apias ang kangabangke dandam elo pulon te pini dal ton ka chiron ponlong pop bangke itong ahir junit tepi pen kupay tepi apias ang ka. Ilitum apias ang kangalong ong nay dama posibility. Tijong dam kancing la bangso pini chiron pota akijoy pen itum manang kitipon tega pota ilitum apias ang kangalong ong nay lo. Asi non tibang gilang alta may itum ason hin pen sirap citura ilitum akin himang pon na pen itum kihang pon along alta may sirap citulo na ilitum un an ke bigi sore cepat coy na kasi pini larang so at nelo eteteni ilitum SGB do alang internet eteteni alang yang panta ni dia pos la so pies itum aparong sali along tu apias
angkan ili tuma presiden ka alang li klempon nisen aprang-prang atong kali lagi non nang litum PM nang litum jo kusin akenang puta alang li kunan bod nang li bod idun si alang li ni tuma pia salong la do kusin kenang alu alang li ke long ta peong mi jot tu alang li klempon kasi alang li pan soro nang ji non het au so penke alang li kam klem odo lagi mon ke bang thuji facility an kita nang li tu mahin ten alang li pan ba rata pan lang ra nang li tu li eng hon te nepal ko hin nang li tu pan sin ni ro si an ni pan sa lagi lo so ha wa ni tu prang ke kang ting ku abin tina kang ting ku ra teo bonta non kapate ang ke li tu digiti so ka nang li tu eri IMCM atum kita nang tu digiti so ka keng si ili tum la so hawa non la so kitu kela hawa ka lang kon nang di nang tum indang kon lo apa si nang tum pam ta choro lo apa si non ke bang si an si ta nang tum facility an si ta ni tum pam ni hon pon tu ni ti pon tu ko si nang tum pam tu ni ke ta si ni da